Erang Aruba Fibamda Leiri Haibagi Maram Khanghanpham Thok-e Pawasi Kangla Pawsegi editorial kalam dagi lokhatsavane Manipur laingang na thokli bairang asi ka hena lusan khibadagi pak hek loisin ba ngamdavane laingang na irang asi loisin ba pame wathok asi loisin ba matam khara changkhigani haiba wafam sing asi na miyam da mi paiba made singnaba kaya pokhalle laingang na thokli bairang asi loisin ge khanba leiravade akaknaba matam gi manungda loisin ba ngampham Thok-e loisin ba pamdaba tarabade loikham naidaba wathok wehenba su yai Laibak asigi mathakta kanagumba mi top terrorist miyoi khujo kharana landa duna laibak asigi apunba saktam thugaina bo honarakpada laibak asina khonglai thuna laksin bo honafam Thok-e loinana landarakli basing adu tura tuna sihanba natraga paktak na takthokiduna laibak ki apunba saktam ngaktuna miyamgi punsi kanaba honafam Thok-e adubu Indo Myanmar border da logi wangmada ngamkhai lana sangsilakiba illegal immigrant migrants in kuki zone narco terroristing na India lainga ki mathakta war crime sathaduna Manipur gi apunba saktam thugairaga terrorist kuki singi oiba separate administration semgani haiduna atamnana mitai miyamda tamthiba mihat massacre satharakiba tha taraga mapan mapung phare adubu landarakiba sing matam sana laksinna bohonabagi mahod wari sarga waroisin purakani haiduna loikham naidaba landa handuna thamlaklaba matung wathok natraga irang asi laina loba yadaba aruba phibam ama leire haiba wafam ama phongdoroklibasi laibak thibane Central government amadi state government anina landarakiba refugees in kuki zone narco terroristing bu free thaduna thambagi mahud haujiksu thenglabasu thengna laksiningba matamda laksinba ngampham Thok-e India gi state Manipur da landarakli basing atopa mapangal kan balaibak amana landarak panatte landarakli basi illegal migrants in kuki zone narco terrorist khujok amana landarakli basi da makhoi sing adu laksin bo honabada Aruba Fibamne irang asi hekta loisin ba ngamloi Erang asi loisina bohonabada matam sangkhigani hairiba sigi nunggi oiba hidden agenda ama leibagi haibadu miyamna khangba ngamdrabasu center amadi state asida laingaklongi sukli paidiba party asigi lucingba singde khangpham Thok-e langi waroisin purakpa ngamkhiroi haibagi maram karigino haibadu miyamda khanghanpham Thok-e miyamna maram adu khanglabade laingaki asonbadu da mateng pangnaba matam pumnamakta sem saduna leire Erang asi yamna lui hairaga luriba maram adu karidano khanghandaba tarabade lan asigi marumda laingaki oiba hidden agenda leirabara haiba chingnaba wahang leirakiba adu achumbani haina lobada aranba oiraroi lal asida miyamgi singnaba leiriba wahang sing adude lamdam asida khuneki lal proxy war amade geopolitics ki landa chathalabara haiba sene miyamgi singnaba wafam sing asi chinban kangba ngamdano omsenduna leirakiba adu khangba ngambagi pankhai lalakhibadagi Konjel thokna kholau laurakiba kuire adubu kholau sing asigi paukhum laingaki maikaidagi ngasi fawba pidana leiriba sina amuke hena miyamgi mafamda leirakiba chingnaba adu achumbani haina lawduna laingaki thoksilda pendabagi chang hengalakibadagi loikham naidaba lanthok oirakibane India government amadi state laingaki sukli pairiba luchingba singna laibak amadi miyambu thamoi sengna nungsiba ngamlavade laibak thugaina ba landa duna mitai miyambu tamthiba mihat amade Yum kai mai thabagi ayobi thakta landarakli basing khonglai thuna laksinpham Thok-e Manipur gi hojik oidiba phibam asida center amasung state laingaki lusingba singna microphone hero oiduna maraibak amadi miyambu nungsiba sabagi mahutta singa khutga manava tarvade maraibak miyambu nungsiba asengba luchingba oina lawgane laingak pasingna landarakli basing laksina bo honavagi mathakta makhoibu ngak senduna thamlaga lal ngakli ba yellow mi mitai singda oina nongmai sindol onsin bagi thawong sathaba uba phangliba simak hidden agenda ama leibagi ni haina lauroidabagi maram leite laingak pasingna maraibak miyam nungsiba saduna microphone hero sabagi matam natte chief minister na Erang asi Aruba Fibam ni haina toina phongdokpagi mahod state ki araiba mapangal sizinaduna lamhen tuhen basing khonglai thuna laksinabagi maikaida khong thangba chumme loinana yellow purup kanana ba laingak na honaga ne yellow purup kanana ba laingak pathap constitution ki protection pina ba honari haiba wafam adu Thabak to onthoktu miyamgi thajaba mangandanaba honaravade miyamna leihukbada natana laingaklongi puwari da no puwari ama thamlamba ngamlamgane Manipur gi Erang asi Aruba Fibamda Leiri Haibagi Maram miyamda khangallo miyamgi mipaiba koganaba Aruba Fibam sing adu khangandabagi maram karigino